Cześć, ja mam na imię Emil, zapraszam na moją kolejną rozmowę. Tym razem przeprowadziłem wywiad z klanem Onius Universe. Rozmawiałem z przedstawicielami tego klanu o ich pobycie w Pradze na turnieju LAN w klubie District. Podziękowania dla portalu BF Esport za pomoc w organizacji tego wywiadu. Zapraszam wszystkich do słuchania. Trzymajcie się i na razie. Z tego co wiem, wy nie mieliście jakoś tak na początku sponsora. Czy przed wyjazdem do Pragi szukaliście takiego sponsora? Czy ciężko jest znaleźć takiego sponsora dla drużyny, która gra w grę komputerową? To może ja odpowiem na pytanie. To nie jest tak, że szukaliśmy sponsora, tylko po prostu nadarzyła się okazja i postanowiliśmy skorzystać. Wyglądało to tak, że odezwał się do nas sponsor. Okazało się, że jest to poważna organizacja, poważna osoba, więc zdecydowaliśmy się na współpracę, na której wydawało się, że obie strony będą mogły skorzystać i mam nadzieję, że tak jest. Więc czy ciężko? Pewnie ciężko komuś, kto startuje od zera i nie ma żadnych osiągnięć, bo jedyne co jakaś organizacja może dać, to przypuszczam serwer i TeamSpeaka i to jest szczyt marzeń. Natomiast jak się ma już jakieś osiągnięcia, to nie jest tak, że jest ciężko. Powiedziałbym, nie jest to trudne, ale też zdarzają się organizacje, które są nastawione raczej na wyzysk takiej drużyny i trzeba się jej wystrzegać. Czy ciężko było nam wcześniej? Pamiętam, mieliśmy kilka przygód z innymi organizacjami. Było bardzo ciężko przecież z początku. No było ciężko, tak. Zwłaszcza w Polsce, gdzie takich organizacji, które mogą wysłać drużynę na jakiś taki wyjazd, to mało jest takich organizacji w Polsce. Raczej się jakieś tam firmy tym nie interesują, tak, żeby się promować na takich właśnie drużynach, no bo to nie ma co ukrywać, jest to też promocja dla jakiegoś tam sklepu komputerowego, dla strony internetowej i tak dalej. W Polsce jest to cały czas w tyle za innymi krajami Europy, więc przypuszczam, że w Polsce ciężko. Nie jest to na pewno łatwa sprawa. Mamy bardzo dobrych graczy w różne gry, nie tylko w strzelanki. Mam nadzieję, że taka sytuacja, że to się zmieni i będzie więcej zainteresowania ze strony sponsorów. Teraz przejdziemy do tego, jak wyście się przygotowywali do tego wyjazdu. No wiadomo, że tam graliście dużo meczy, tak, uczestniczycie w różnych turniejach, ale czy na przykład na taki LAN potrzebny jest jakiś tam na przykład inny rodzaj treningu, nie taki zwykły tam na przykład versus, czy coś takiego. Wiadomo, że raczej swoich taktyk też się nie zdradza. Ty, Silver, byłeś już na kilku LANach, czy udzielałeś chłopakom jakichś specjalnych rad, jak się zachowywać, jak opanować stres? Znaczy, tego się nie da nauczyć. Trzeba po prostu pojechać na kilka lanów i sobie, że tak powiem, wypracować tą taką odporność psychiczną, ale chłopaki okazało się, że są bardzo odporni psychicznie i nie trzeba było ich jakoś specjalnie odstresowywać. Wiadomo, że nawet najlepszy gracz, taki, który był na wielu lanach, jak przyjdzie co do czego i gra finał i w finale jest do wygrania jakaś poważna nagroda, to i jemu szybciej serce zabije i ręka mu się zatrzęsie. A to jest tak samo z drugą stroną. Druga strona też nie jest maszyną, to są też tylko ludzie i wiadomo, stres zawsze towarzyszy na tych meczach o najwyższą stawkę. Także tu nie ma wyjątków. Jakie tam o co jeszcze pytałeś? Pytałem o to, czy potrzeba jakiegoś innego rodzaju treningu, tak, przed takim Milanem. Znaczy tak, versus to dla mnie nie jest żaden trening, to jest taka forma, powiedzmy, zabawy, można sobie pograć, coś tam postrzelać i tyle. Trening to przede wszystkim PCW i tych PCW trzeba grać jak najwięcej. Staraliśmy się grać jak najwięcej PCW, nie jest to łatwe na tym etapie, gdzie teraz jest Battlefield 3, bo po prostu nie ma już zbyt wielu aktywnych teamów. Tutaj może Blade coś powiedzieć na ten temat, bo on ustawia PCW, co może powiedzieć, jak ciężko odebrać przeciwnika. Tak, na początku tej gry generalnie wystarczyło wejść tam na IRC, rzucić hasło, że szuka się 5 na 5 i po 5 minutach miało się 3-4 przeciwników tak naprawdę do wyboru. Można było wybrać, z kim się chce grać wedle tam uznania. No teraz jest tak, że jeżeli uda się znaleźć jakiegoś przeciwnika do treningu, no to już gra się z nim z reguły kilka map
kilka godzin w jeden dzień, żeby jak najbardziej wykorzystać tę możliwość zagrania. No, tak jak Sylwia też mówił, no nie jest ciężko znaleźć takiego przeciwnika, tak? No, zostało tylko kilka tych teamów, które jeszcze coś grają. No, pewnie jeszcze może być tak, że można trafić na ten, z którym się będzie grało na lanie, tak? No tak, no przed lanem było właśnie tak, że grało się w większości z drużynami, które jechały do Pragi, więc no troszkę to już Wyjątkiem smutne 3 bity jest. były, nie? Tak, 3 bity, no z nimi graliśmy. I Luna. Ale... Dwie takie drużyny, Tak, które tak. powiedzmy są na poziomie, a nie jechały do Pragi, to z nimi tak najchętniej graliśmy. Aha. A z innymi to trzeba było grać, ale się trzeba było czaić, a to zagrajmy to na przykład, nie to, co będziemy grać na lanie. I zawsze takie podchody, jakieś przyczajki z tymi taktykami. No oni zawsze pewnie są. też tak robili, że też nie chcieli swoich tak jakby ujawniać. Powiedzcie wam, jak wam się tam w tej Pradze mieszkało przez te kilka dni? Spodobała wam się Praga? Podobno Czeszki są bardzo ładne. No tutaj możemy obsmarować Czechów na wszystkie strony, mi się wydaje, bo doszliśmy do wniosku, że to jest strasznie taki jakiś dziwny naród, niemiły, wrogo nastawiony do obcokrajowców. I generalnie jest tak, że ciężko uraczyć jakiś uśmiech ze strony Czecha, zwłaszcza jeżeli usłyszy, że jeszcze jesteś z Polski, to jeszcze jakoś tak krzywo na ciebie patrzy i w ogóle nie za fajnie. Co do Pragi nie zwiedzaliśmy, bo przyjechaliśmy na miejsce, hotel niby w centrum, ale nie w tym ścisłym centrum, nie na Starówce, tak samo jak ten LAN odbywał się w pewnej odległości od Starówki. Nie mieliśmy czasu na zwiedzanie, po prostu przydałoby się tam pojechać dzień wcześniej i wtedy można by pozwiedzać. 3 Czeszki są ładne, nie bardziej niż Polki. Nie ma tu żadnej, powiedzmy, żadnego wyjątku. Wydaje mi się, że tak samo. Nie no spoko, tam o tych Czeszkach to było takie, wiesz, Tylko dla ludzie śmiechu. Ludzie milsi na pewno. Powiedzcie mi, jak ten klub w ogóle, ten district wygląda? Jak weszliście do środka, to co? Wszystko tak zabłyszczało i super ekstra? Jak to tam było? Jak tam się dostaliście już? Znaczy wiadomo... No dobra, mów ty. No mówię. Znaczy, najpierw tam przyjechaliśmy w pierwszy dzień, kiedy tam dojechaliśmy do Pragi. Poszliśmy tam właśnie do tej galerii Harfa, gdzie jest cały ten district, tak, no weszliśmy tam, no pierwsze wrażenie bardzo fajne, no, wszystko jest naprawdę ładnie zorganizowane, tylko no jeden problem, pusto. Naprawdę bardzo mało ludzi, byliśmy tam w piątek około godziny 18 i nie wiem, może 3 komputery były zajęte i jeden z nich to był zajęty przez pracownika districtu, więc troszkę to smutno wygląda, jeżeli chodzi o obsadę tego miejsca. Ale to jest tak jakby miejsce jest w centrum handlowym, tak? Jakiś tam Tak, lokal. tak. Mhm. Tak. No i tam możesz sobie podejść, wynająć sobie komputer no, z znajomymi, czy tam konsolę na przykład, prawda, i sobie pograć. No tylko, że jakoś ludzie tam niechętnie zaglądają. Ty, Silver, coś Tak to mówiłeś? wyglądało. W ogóle to centrum handlowe jest takie mniej uczęszczane niż to mam w zwyczaju widzieć w Polsce. Aha. Takie jakieś, wydaje mi się, no pusto. W samym centrum może trochę ludzi było, ale w tym dystrykcie naprawdę mało ludzi, a to wszystko na pewno sporo kosztuje, bo tam jest 50 komputerów, ileś tam jeszcze konsol, jakieś symulatory. Pracownicy na etacie, mnóstwo to żre prądu i prawda, ludzi nie ma, no to jak to ma się tutaj zwrócić? Nie wiem, czy to wytrzyma, czy to przetrwa do BF4, czy po prostu nie upadnie, no chyba, że ktoś lubi dokładać sporo do interesu. A jak wyglądało przygotowanie tego klubu do tego lana? Dali chłopaki radę tam? Wszystko było cacy? Wszystko było cacy, tylko że jak wiadomo Battlelog nie dał rady. Natomiast jak ten Battlelog nie dał rady, to wyglądało tak, jakby ci organizatorzy też już byli zniechęceni całkiem i później jakby nie chciało im się już tego Znaczy zabrakło jakby takiego nadzoru administratorów, którzy by poganiali do grania tych meczy, przez co oprócz tego, że Battlelog nie działał, było stówy w meczach spowodowane tym, że jeden team poszedł załóżmy coś zjeść na obiad i to powodowało półgodzinną obsługę w meczach. Zabrakło takiego admina, który powie od tej godziny ma być zagrana ta kolejka, prawda, czy coś takiego. Czyli macie się wyrobić do tego czasu, żeby po prostu to wszystko pchnąć do przodu.
Tak, no jakby no to jest ten główny czynnik, którego zabrakło tam, poza tym, że tam Battle Log nie działał. Jaka panowała atmosfera w tym klubie, jak już tam zaczęliście grać? Raczej przyjaźni byli ludzie, znaczy inni zawodnicy przyjaźnie nastawieni? Właśnie wszyscy byli bardzo przyjaźni, zupełnie inaczej niż przez internet. Wszyscy nagle byli bardzo mili, każdy się do każdego uśmiechał i w ogóle było super. No nie często się spotyka tam, załóżmy, gościa, z którym się, może się i wyzywasz, tak? Gdzieś tam na jakimś czacie w grze czy coś, nie? A tutaj go teraz spotykasz w rzeczywistości. Według mnie to nawet miłe uczucie. No na pewno, ale to też zupełnie inna sprawa, na przykład tam kolesie z SixRKT, nie powiem którzy, ale bo nie wiem którzy, tak szczerze mówiąc, ale mieli taką tendencję, że przez neta byli strasznie powiedzmy, no nie mili, ale aroganccy, o, coś takiego. Potrafili, trafiając na Versusie powiedzmy, grali w piątkę, pięcioosobowe party, trafiali na trzyosobowe party nasze plus dwóch jakieś tam kolesi nam dobierało. No i po prostu wiedzieli już tam wcześniej, że kilka razy grali z nami, nawet jak to było nas trzech na ich pięciu i że dostawali w dupę. Nie chcieli dostać w dupę, no to nie dość, że głosowali no result, to jeszcze tam zaznaczali w 5 osób, prawda, że ktoś tam od nas wyszedł i dlatego mecz się nie odbył, bo ktoś nie wszedł w ogóle na serwer i nagle się okazywało, że punkty karne są na SU i nie da się grać, bo tam zaraportowali wcześniej, że był leave, nie? Tak, no, natomiast to wynikało głównie z tego, że oni uważali nas za cheaterów. Tak, natomiast na lanie nagle super przyjaźń, w ogóle kochajmy się i tak dalej. Jednak przekonali się, że to nie jest tak, jak myślą, tak? No i nie wiem, co to było tak naprawdę. Wiem tylko, że ten, który był taki najbardziej anty, nagle zaczął łazić za nami i mówić, że wow, ale wy gracie, w ogóle jesteście super i nagle się okazało, że jest naszym największym fanem, nie? Aha, no to w sumie miłe uczucie, muszę przyznać. Zaraz po Ksele. Tak, Ksele pijany też mówił różne ciekawe rzeczy. Ty, Blade, byłeś pierwszy raz na lanie? Tak, to był mój pierwszy taki wyjazd. No i jak tam się czułeś, bo wiem, że tam nagrywali was ludzie telefonami za pleców, nie przeszkadzało ci to? Znaczy nie, no bo jesteś na tyle skupiony na grze, że nawet to nie zauważasz tego, że ktoś jest za tobą, nie masz czasu, tak jakby na to. Nie wiem, po czym się obracasz i mówisz, o kurwa. Tak. Sorry, to się wytnie. Jakiegoś nerwa czy tam spiny nie było, no po prostu wiedzieliśmy wszyscy, cała nasza piątka, po co przyjechaliśmy, co robimy, i więc nie było z tym żadnych problemów. Czyli byłeś tak jakby sfokusowany w komputer, tak? I tak, nawet nie zauważałem tych ludzi, którzy stoją za mną i tam jakieś zdjęcia czy coś takiego, więc... Jakie mieliście nastroje, jak się zachowywali inni gracze, co mówili właśnie na temat tego upgrade'u Battleloga o godzinie 10 rano, gdzie wy mieliście zaczynać mecze, a tutaj lipa, bo ma być Battlelog update'owany. Znaczy, wiesz, nikt nie był zdziwiony, że tak powiem, to na pewno, nie? Każdy tam, no okej, no to jest DICE, nie? I po tym pierwszym dniu jeszcze, powiedzmy, wszyscy jakoś to znieśli, ale jak na drugi dzień stała się taka sama sytuacja, tylko wtedy to już była jakaś awaria Battleloga, niżeli update, no to już troszeczkę ludzie inne podejście do tego mieli. Ale generalnie w pierwszy dzień tego update'u przyjęli to dobrze dosyć. No, ale to co ludzie zaczęli mówić, jak okazało się, że to nie będzie 60 minut przerwy, tylko że kilka godzin awarii. Każdy wie, jak traktuje DICE swoich tam, powiedzmy, klientów, graczy. I nikogo to nie zdziwiło, tylko każdy wiedział, nawet jeżeli dzisiaj nie pogramy za dużo, to jest jutro cały dzień. Najwyżej się zrobi jakieś tam zmiany typu nie będziemy grali best of three, tylko jedną mapę. I jakoś to pójdzie, nie? Natomiast jak w drugi dzień wyszła ta awaria, no to każdy, że tak powiem, tylko klnął i psioczył na DICE i zresztą słusznie. DICE czy tam jej. Czy jak doszedł już do skutku wasz pierwszy mecz, to czy przed tym pierwszym meczem jest taki jakiś szczególny stres? No bo wiadomo, zawsze na początek coś musi być. Nie wiem, z kim graliśmy pierwszy mecz, ale wiedzieliśmy, że... SixRKT.
Tak się złożyło, że na początku mieliśmy tych słabszych przeciwników i bardzo dobrze, bo tuż przed LAN-em graliśmy PCW, wprawdzie nie tą piątką, którą pojechaliśmy na LAN-a, bo jeden z nas nie mógł grać już tuż przed LAN-em, więc dobraliśmy sobie innego piątego i graliśmy i wyniki były naprawdę bardzo, bardzo słabe. Czyli nie wróżyło to dobrze, tak jakby. Tak? Nie wróżyło to dobrze. Było tak, że nie wiem, 2 tygodnie przed LAN-em było zajebiście. Było po prostu miazga, myśleliśmy, jesteśmy mocni, jedziemy tam wygrać, nie? Natomiast tydzień przed LAN-em, kiedy trzeba się, że tak powiem, tylko w tym upewnić i pojechać zrobić swoje, okazało się nagle, że przegrywamy z jakimiś śmiesznymi teamami typu tam z DG przegraliśmy. A no właśnie, chciałem o tym powiedzieć, że właśnie oglądałem ten mecz, że z DG przegraliście i tam ludzie właśnie różne rzeczy mówili, że no nie jest dobrze jak ten, ale tutaj niektórzy zauważali właśnie dobrze, że mieliście dobranego gracza, który w ogóle z wami nie grał, Szoka bodajże, tak? Zordona czy tam... No. Wiesz, to było tylko też PCW, więc to też jest tak jakby inne nastawienie do czegoś takiego. No, to było tylko PCW, graliśmy z Zordonem, a oni mieli Ekstazego. Na lanie pokazaliśmy. Oni jeszcze wtedy mieli Ekstazego, to wiesz, to też trzeba podzielić przez 2, nie? No, jak wiemy, Ekstazy na lana nie pojechał. Jest właśnie tutaj taka sytuacja troszkę dziwna, że gość się dzień przed wykruszył. Znaczy, tak. To takie rzeczy się zdarzały. No mogą się zdarzyć, nie? Znaczy, tak, mogą się zdarzyć, ale ja powiem tak, takie rzeczy już przerabiałem, zdarzały się, że tak powiem, mam doświadczenie z takimi właśnie wydarzeniami i raczej to nie świadczy zbyt korzystnie o tym zawodniku, że tak powiem. No to raczej nie będzie świadczyć, bo to sprowadza się do jednego. Dla mnie sprawa jest oczywista. Jasne, że jest domniemany niewinności, ale dla mnie sprawa jest oczywista i na 99%. Okej. Jeżeli jak już graliście i udało wam się wygrać w łatwiejszy bądź trudniejszy sposób pierwszy mecz, to co stwierdziliście jednak, że dobrze to wpłynęło na waszą psychikę, że stwierdziliście, że no, turniej będzie wasz, tak? Znaczy tak, po pierwszym meczu, po kilku meczach, kiedy się okazało, że wszystkich ciśniemy bardziej niż na necie. Jesteśmy mocniejsi na lanie niż na necie. O, tak. Czuliśmy się po prostu silniejsi na lanie i to się brało prawdopodobnie z tego, że w domu niektórzy mają słabsze kompy, słabsze połączenie z internetem, a tam te kompy były naprawdę dobre i ping był lanowy. Chociaż też nie zawsze, ale przeważnie był lanowy. A to właśnie chciałem odnośnie tego pingu jeszcze zapytać, tam gdzieś serwer stał w tym pomieszczeniu gdzieś tam, czy... No gdzieś niedaleko musiał być. To był w Pradze, to było... Tak, ten serwer musiał być w Pradze. czy coś takiego jest, ten serwerowny w Czechach. Pakaheda. No, to miło. Te serwery są w Pradze. Po prostu zauważyliśmy, że gramy lepiej niż na necie. Po drugie, każdemu się załączył taki tryb właśnie meczowy 100%. Typu każdy dawał świetne info, każdy mówił, co trzeba robić. Jak gramy po necie, to nie zawsze tak jest. Raz, że wiadomo, nie można czasem krzyczeć i dawać takich aż tylu informacji. 2, nie każdemu się chce tam w meczu o pietruszkę robić tego typu rzeczy, a tam na lanie każdemu się chciało i to się przełożyło po prostu na to, że te teamy, z którymi na necie wygrywaliśmy, ale sprawiały nam jakieś tam problemy, stawiały jakiś opór, nagle się okazało, że na lanie są doszczętnie przez nas rejpione, nie? Także poczuliśmy się naprawdę wtedy mocni i czuliśmy, że możemy wygrać ten LAN, zwłaszcza, że z tymi teamami nie prezentowali się już tak dobrze jak my. Zapytam was teraz o to, z którą drużyną grało wam się najciężej. Możemy się domyśleć, że był to Six Fins, ale może jednak kto inny? Jak waszym zdaniem to wyglądało? Chyba wiadomo, nie? Tam to była jedyna drużyna, która była w stanie nam zagrozić. Na tym lanie to byli Six Finsi i z nimi grało nam się najciężej. To jest taka drużyna, że w zależności od tego, jak ci wyjdzie start, czy masz kontrolę na mapie, czy jej nie masz i musisz atakować, to tak może ci się mecz ułożyć.
pierwszej połowie mieliśmy kontrolę prawie przez cały czas, chociaż był taki moment, że nie mieliśmy. A ładnie z tego wyszliśmy i wygraliśmy wysoko, a w drugiej połowie tej kontroli nie mieliśmy, to oni wygrali. I to jest właśnie tego typu team, że my możemy z nimi wygrać, oni mogą z nami. To wszystko zależy od tego, jak wejdziemy w dany mecz. Powiedzcie mi teraz, bo wiadomo, że nie dograliście wszystkich meczy do końca, zabrakło wam czasu. Tak jakby weekend się skończył, trzeba było wracać do rzeczywistości, do pracy, do domu, do szkoły. I czy żałujecie, że nie mogliście dograć tych wszystkich meczy do końca? Jak zareagowały inne drużyny na ten fakt? Znaczy, no nikt nie był zadowolony. To raz, bo każdy wolałby to dokończyć tam na miejscu. Co to za finały, które są rozgrywane online, to już nie to samo. My byliśmy też niepocieszeni nawet razy dwa, bo czuliśmy, że tam na lanie mogliśmy naprawdę wygrać, a online z Six Finsami już może nie być tak kolorowo, bo wiadomo, mają lepsze łącza, lepsze kompy i różnie to może być. Natomiast tam na lanie czuliśmy się naprawdę mocni, że możemy pokonać każdego. Trochę żal nam było. Dlatego też zgodziliśmy się na ten podział 50/50, bo gdybyśmy mieli grać normalnie online o to, kto jest pierwszy i kto zgarnia nagrodę za pierwsze miejsce, to nie do końca wtedy bylibyśmy pewni swego. Coś chcesz dodać, Blade? To znaczy też, wiesz, głównie to wyszło też z inicjatywy Wolberga tam z Six Finsów, żeby to dokończyć. Oni mieli samolot w nocy z powrotem do domu. My mieliśmy też sobie pociąg w nocy już do Polski, więc no, my nie mieliśmy tak jakby czasu, żeby to grać. Tam Battlelog wrócił chyba około godziny 18, może przy 19 jakoś tak to było, więc no wiadomo, ci Czesi chcieli jeszcze zostać i grać, ten czeski Team Outflanker czy coś takiego, no ale niestety większość teamów była za tym, żeby to skończyć w ten sposób, jaki tam zaproponowaliśmy, czyli tam te mecze o pierwsze miejsce i trzecie dograć już w domu online. To było chyba tak naprawdę jedyne rozwiązanie tego, możliwe rozwiązanie tego lana, żeby to skończyć. Bo tam no, nie mielibyśmy na tyle czasu, żeby to zagrać do końca. No ale to będziecie go kończyć, bo nagroda została podzielona za pierwsze miejsce. Znaczy została podzielona, ale to była tylko na zasadzie umowy między nami a Finami. Aha, ale mecz dogracie, tak? Tak, mecz zagramy. Aha. To taki mecz o honor. Aha, mecz zagracie, mecz o honor, nagroda jest podzielona i wszyscy są tak naprawdę chyba bardziej zadowoleni niż po tym finale, który miałby się odbyć online. Teraz powiedzcie mi, jakie to jest uczucie poznać tych wszystkich ludzi, którzy tam grają z wami na co dzień online, a zobaczyć ich na żywo? No to jest fajne uczucie, wtedy już się inaczej patrzy na tych ludzi, jak się później tam z nimi gra przez neta znowu, nie? Każdy wie, jak ktoś tam wygląda i czy powiedzmy tam jak gestykuluje. Jak my ze sobą tam, nie? I tak dalej, także coś tam mieliśmy okazję się poznać, pogadać przy piwie i tak dalej, więc fajne to jest uczucie, no nie jestem w stanie powiedzieć nic więcej. Poza tym, że no tylko nasuwa mi się, że to jest fajne uczucie, bo później po prostu inaczej się patrzy na tych ludzi, jak się ich spotyka. Coś, Blade, dodasz? Nie no, to tak jak Silver powiedział, no... Raczej nie będziemy mówić, że ich kochamy, tak? Że polubiliśmy. Nie no, ale mówię, trzeba to po prostu przeżyć, żeby zrozumieć to uczucie. Na koniec chcielibyśmy podziękować naszemu sponsorowi, naszej organizacji Onic Esports, na której gramy, Danielowi, Konradowi, Mojkowi oraz wszystkim fanom za wsparcie. Trzymajcie za nas kciuki w przyszłości. Okej, dobra chłopaki, dzięki w takim razie za rozmowę. Życzę wygranej z Six Finsami i dalszych sukcesów. Trzymajcie się i na razie, cześć. No dzięki. No, dzięki. Trzymaj się.